Pini arni kangsam apor nelitum Kirol Daimi aphansi chesik pon tanglo. Si la guitar lo. Non nelitum non adon adon dampo. Daimi aphansi nelitum chesik bomlo, lasi non adon adon nelitum pini Jisu amahang thekpo alam kapachethak damji aphansi nelitum non ladak church member lo. Lasi kadokave Sunday school asomar atum pen lapen youth atum lapen women department atum alanglitum pensi nelitum non bar pon iklo. Guys, lasi nanglitum lang iktha. Lake nelitum church hem lo. Penang an decoration chebor-ilo, youth members kave pen ke nelitum pilo patangte la-an ke decoration abang ke klem iklo yo. Guys, nanglitum lang iktha. Si non nelitum ladak pen bar pon ikbomlo. Si adon adon nelitum pini Kirol Daimi aphansi sik pon tanglo. Lasi nanglitum sitame laso video lang pen nanglitum sitame lason share pon iktha, lang pon iktha. Si guys, nelitum non pilo patangte dambomlo yo. Alangphan arjulong, alangphan arjulong, o vangnon arjulong nang Khrist aphan. Hallelujah, praise the Lord. Phan recho batlo nang alangliphan ser aphutup kut nang anong pethe ver nang. Praise the Lord. Nanglitum pini apor nangchetongdun apot akero pilo. Toke kepaklang ateng pen pini tame ongdung pen nangcherap nangchetongdun apot akero pilo. Pini dak pen pangcheng ponpo, lapen kepajut damji ke neli hem ansi pejut ponpo. Si pini dak non dak pen kardom cheng pon, cheng pon pen nangdi si kepajut long pemeji aphan tame, lapen itum labangso Kirol along tame, adon tin kedam along tame, Arnam le akirjume kangjinso akerap kaike apor kedoverji aphan lapen ning kangsam adon tin tame kedoverji aphansi ilitum ning the ponlonang. Ilitum aphan as tame akero keparpiklo. Pining be Jisu amahang kethek arni, Christmas. Bible alam bu nangpi, pini angdengso 14. Kangtuinei adim Arnam adak atur lapen kangtuinei asining athak Arnam adak atur lapen pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam padonang. Kadokave lo Arnam nangchini pidonang. Amen. Lapen kadokave engineer lapen department kethom lapen muso atum an tame kevang abangpin an tame Arnam amen pen akero keparpiklo, nanglitum kangsampik asang pong sitame lapuson Arnam aphan kaphere lapen Arnam akam pu nanglitum chemathasi. Alanglitum adon adon kevang pen pini nelitum hem arum along an sitame kevang long apot sitame nanglitum aphan choro parpiklo. Neli paklangdunsi lake lahenlo, nelitum kedamtang angbong an.